Melmi i tebdiḍ isefra, a Dda Lewnis? Anwa aseggas yeɛni i tebdiḍ isefra? Niqal kumaṣiɣ-ten-id akkagi ciṭuḥ deg tura-nni. Ur cfiɣ akk, yeɛni aseggas akk. Wayen 60 akkenni, akkenni 61. Imir i kumaṣiɣ akka ciṭuḥ. Ay adra, yeɛni tuccfin i tceffuḍ-asen, ad t-id-tiniḍ din din ad d-yeffeɣ akka d asefru, neɣ tettɛezzireḍ fell-as, neɣ? Ur ttɛezzireɣ ara akk. Ad qqimeɣ akka, ad ttxemmimeɣ. Ad xezreɣ akka ɣer lḥaǧa, ad d-iruḥ weḥd-s. Weḥd-s. Yiwet tikkelt, tedduɣ-d nekk deg udrar i d-uɣaleɣ. Ufiɣ-d kra n yemɣaren akken ɣur-neɣ. Llant lxalat lweqt-nni, nutenti ay d-ittawin ravitaillement, kkatent-t alamma d At Ziri. Ayen ɣur-neɣ. Alors ufant-d imɣaren-nni, dɣa steqsayent imɣaren-nni amek, ma ur kent-ikkis ara lɛesker rrezq-agi, ma d agla. Yesteqsa-kent-id, ma yella yufa-kent-id. Steqsa-kent-id, amek i kent-id-nnan, amek. Nekk wwḍeɣ ad beddeɣ akka ciṭuḥ ɣur-sent. Nutenti steɛfant akka ɣef yiwen uɣalad, ayen ad ten-icekker akk deg uɛrar-nsent. Nniɣ-as, nniɣ-awen ay imɣaren, nnif yeffeɣ-iken, yeqqel lkuraǧ a lxalat. Mi ara refdent yid-wen am ikamyunen, uxra ad ɛeddint ar zdat. Ččet kan aɣrum ar terwum, ar Rebbi tedɛum, ad n-timneɛ deg lmuṣibat. Ass-agi ad nkemmel lgirra, ad tfak ccedda, am ass-agi ad d-tban tafat. Ḥeqqa Rebbi ara k-in-id-awiɣ beddent akka ar yemɣaren-nni. Ḥsiɣ aṭas i txedmeḍ ahat, yeɛni ɣef tmeṭṭut, ɣef ccedda n tmeṭṭut, dɣa di lgirra-nni akka d-tenniḍ akka. Ẓer mačči acu annect-agi kan i txedmeḍ ɣef tmeṭṭut. Belli xaṭer netta d tameṭṭut, tjuhed yid-wen ar tama-nwen, texdem tazmert-is. Xeddment lukan mačči d lxalat, ur nettkemmil ara ayen atan tura. Tura, tura. D lekdeb. D lekdeb. S lxalat i tt-nkemmel. Voilà. Irgazen taggara-nni ḥeqq Rebbi. Ula deg yiḍ ma yezmer ad d-ibedd ɣur-k. Deg wakken d-yeɣli fell-asen rrɛeb, n lxuf. Alors d lxalat i ɣer mazal nesɛu yid-sent lkunṭakt. Irgazen ulac akk. Ulac akk. Wa yemmut, wa yenfa, wa yugad, wa. Ma yella yugad. Ma yella yugad. Iḥeqq Rebbi ar t-ǧǧiɣ akka deg sin yid-sen. Deg uzniq. Nniɣ-as ɣur-wat aql-i ad d-ɛeddaɣ ad kecmeɣ s axxam. Aḥeqq Rebbi ar slan i lbaṛud iṭṭerḍeq, yiwen deg-sen ma iruḥ-d ar ɣur-i ad d-yini sellek iḍarren-ik. Almi i d-yeɣra yiwen d lǧar-iw akka deg uxxam-is, yesla-yi-d yemken ar dinna. Yeɣra-yi-d, yenna-k a Lewnis, nniɣ-as nɛam, yenna-k tesliḍ i lbaṛud-agi neɣ ala? Nniɣ-as ur sliɣ ara. Yenna-k ihi sellek iḍarren-ik. Yenna-k sliɣ i lbaṛud iṭṭerḍeq, yerna iqerreb-d. Wwḍeɣ-d ar widak-nni iɛussen akken kat ay d-fken lexbar, aḥeqq Rebbi ula d yiwen. Kecmen s axxam, rran taduli, ṭṭsen. Alors, amek ara tkemmleḍ akka-gini, lukan mačči d lxalat?